Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Julai 2025. Buidbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. UNHCR or torfóttun elan goijjé Malaysiar ziyólot asé dé Ruáingga ókkoloré cek ókkol gorí hálas gorí di zaibor. Bangladecór hókumotor high level delegation team kemot mazé sófor Ruáinggar hálot ókkoloré saibor. Hóboror tosfil. Myanmar Arkan State or bacinda Ruáingga musolman ókkol Mogor zulumor cikar ói decóttun neeli dec bidecót mojburanir hálot loiyóre táka foredde ei Ruáingga ókkolor zimmadari ar hefazotir hás gorí zade UNHCR or torfóttun Malaysiar ziyólot mazé Ruáingga manúic ókkol bon gorí raikké dé yíanoddú aró endila hóbor ókkol nofadde yíanor uore tadarot gorí zadde yíanor fúañtiyoré ziyólot bondi asé dé Ruáingga ókkolottún Bangladecór UN refugee card ókkol tákedde óile taráre UNHCR or torfóttun tadarot gorí hálas gorí zaibo hoiyé dé yíanoreyó Malaysiar UNHCR or dhaáiyor torfóttun hoiyé dé mozin zana giyé. Endila aró Malaysiar hókumotor torfóttun mamala yíanor uore tadarot ar báfa sinda gorí zaibo hoiyé dé yíanoreyó zana giyé. Gelde cómbar din zuúror thaimot mazé Bangladecór hókumotor uggúa high levelor delegation team Cox's Bazar Ruáingga refugee kemor hálotoré saibólla sófor goijjé dé éçe tará Ruáingga ókkololla bóli insaniyotir modotor hasoré baráibolla edde endila Ruáingga ókkol kemot mazé cánti gorí táki faribólla kemor hálotoré saibólla sófor goijjé dé ibát mazé endila Bangladecór hókumotor boro boro zimmadar ókkol kemot mazé sófor goijjé dé éçe tará Ruáingga ókkolottún ki ki mojburanir hálot, kemor hálotoré cánti rakí faribólla edde kemor manúic ókkol cánti gorí táki faribólla bóli endila aró Ruáingga ókkolor mamalaré hól gorí zaibólla bóli kucíc gorí zaibo hoiyé dé yíanoré kemor zimmadar RRC, Refugee Relief Repatriation Commissioner zimmadar Mistar Muhammod Mizanur Rahamanor torfóttun hoiyé dé mozin zana giyé. Aijjar hóbore dur hóbor soóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.